Hello, laengz zingh oc mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi faaux naaiv daaih ziouc mbuo mienh muoz gorngv Diex waac oc. Hnamv baac nyei hnoi haic oc, maaih deix mienh muoz nor gorngv nor taux buonv Porv Leiz Sou nor, Porv Leiz Sou oc, Porv Leiz Sou naaic. Wuov ninh mbuo gorngv heuc daaih, dongh norm ziangh hoc naaiv ninh heuc daaih nor gorngv oix nongh nor, maiv yiem photo duqv maaih oc. Hnamv baac naaiv ih hnoi yie photo duqv maaih oc, nor buonv sou naaiv, Porv Leiz Sou naaiv. Porv Leiz Sou naaiv yie photo maaih camv deix nyei, mv gaengh zipv oc, mv gaengh zipv, mv gaengh gapv duqv benx sou naaiv. Hnamv baac mienh muoz haaix dauh oix nongh taux aqv, mienh muoz heuc daaih bun yie oc. Naaiv ih hnoi naaiv yie photo duqv daaih maaih deix nyei. Mienh muoz oix nongh nor heuc daaih bun yie gaax wuov Facebook oc. Facebook se heuc wuov Zaux Mbuo Zatc naaic, mienh muoz ziouc dauh mangc naaiv norm mbuox naaiv. Ga'naaiv heuc mienh muoz heuc daaih bun yie gaax wuov telephone oc, số điện thoại naaic 0339 oc, 790 614. Nor oc mienh muoz, laengz zingh camv oc. Nyei hnoi haic wuov mienh muoz gorngv heuc daaih bun yie kuinx mingh bun meih mbuo nor yie mv gaengh maaih sou. Ih hnoi naaiv yie maaih daaih yaac lorz mv buatc mienh muoz nyei mbuox. Mv baac mienh muoz nor, mienh muoz heuc daaih bun yie oc. Naaiv Porv Leiz Sou naaiv, photo duqv maaih camv nyei. Buonv naaiv yie gapv daaih zungv gaengh nangc benx nor.